Kardom don atum, ilitum Karbi Anglong along kopisi kachethang phlup ma, kopisi ka-viral dut ma, lake madu tame chinilo. Mukrang beke atum alamsi chethang phluplo, Mukrang beke atum alamsi viral dutlo. Mukrang beke at labangso alam ke ahok kali pu pherangke athengno lamklar tame chipi-etlo. Lamklar kachipi a-video pusitame neli tame patumi upload ik-etlo, nanglitum ta theklongpo. Lasi pini abangke ilitum phone kachingki a-record, Mukrang beke at phone kachingki ahok alam kachethan, labangso a-recording le ilitum arjulonang mate langlonang. Ahokpet alam ilitum chinidunpo, lapen nanglitum tame kelang pajut ik thorno don atum. To, abilong er alam abangke he. Labangso la tuve le areng keso atum. Laso atum aphan abangke hala kadokave aphan nangchini ta inut aphan abangke chini, areng keso aphan chini, ta laphan kachini abangke hala apinu do alang pen room dorapet. Labangso apinu abangke isi hini asong alongsi keklemdundun, amatsi lapen chingkiver chethanver. Lapen alang pen kachetong along dolo. Lapen kedamtang apor ahut kachetong abangke la CM bungalow along alangtum ta, pine CM sar nangchetong dam abangke neli tame kaprek asai aphan kedam hadak kachetong do. Pen dak kachingki kachethan lason dolo lapen hala labangke, pine, abong lason he asopi position ke nangthan he. Lake abong asopi lason la lo lapuson chingki. Anke alangtum abang kesung abangke netum along gas ta avedet. Lason lason. Amat ke lason ni abang lasonlo, amatsi neli an chodamver atum hedi laso dak la Birla along do, an chodamver si neli laso adung si latum mokha room do. Ma nangphan an kecho nangthekdun longlong pu ya he. Kalang kodaklo pu, hadak netum laso adung si do ke pu, pu. Neli ta neli non alam sudah neli an chodam pu pu. Kalang ma netum la gas avedet an pachopon tha pu, halaso ta neli an pachopon lang. Anke number ke dokoklo tema, anke aphi pine isi hini kerap ta nangchohang hang lang. Dalam asopo a-birthday pu ta suri ning param tha, hala abang param thekthedetlo. Lapen pine net pack nangthap tha pu, hala apinu alam de la, hala kong-er abang, hala so arso abang alam kali. Kalang, kalang. Amatsi lason nang kechingki, lason ta chingki longlong. Lapen pine balance kethap pi lason ta do. Lake, anke nithom aphrang tame dak neli an cho tame labangso abangpi aphan chetong. Anke chingki chetong tame, dia tame sana bo ya, kadokave ya, pu alam chingki lang. Lason. Amat tumi alam abangke lasonlo, neli abangke, neli jirpo Rangmukrang Rongphar pu nangtum chini tahai. Chini, labangso chini. Rangmukrang Rongphar pen nelitum ke Taralangso along juibom. Amat, 8:30 apor along nelitum la Taralangso along, la pilo kepu ta ho, are Tiny House Cafe pu along si nangbarlo. Are arlo ta lamthe dak pensi nelitum nangbar tovar along hedi. Amat lapu vanglo, amatsi. Latum pen ta la, tum ta status ni kachibi lason do, number dokoklo tema. Ala, ala. Amat kosonlo pu, amat bisen nangbo ajat nangdo pulo. Itum aphan ta, lason itum ke dambom ajat nangjipon tha lapu ajat lo he. Amat chok pulo amat itum abang ta, dak lapu Birla pensi kedam tema, amat ladak alangtum tame banghini nangchethapdunlo, ne pen Rangmukrang lo, netum abang ta. Amat itum abang lapu dambom, dambomlo, lapu, hala 5 mile, 6 mile asai nangsi damlo. Amat alomso pen dak room arlo pen phone nanglelo, isi aphone. Isi aphone nangle abang lasonlo, hala ajirpi atum aphansi nang-call he. Ajirpi atum aphansi nang-call lo lapak, laso alai arso atum aphan. Vangtha, vangtha nama vangtha. Amat vangtha pulo. Ako itum ta akam ta do, kaprek akam do. Amatsi, chok ante, damnang ante kedam nangpo, amatsi ta vanlo, dak amat isun dayang tuklo, tovar along. Birla along pasun dayang tuklo, amat netum abangke, Taralangso chedamjuilo. Anke Taralangso chedamjui pen abangke alomso pen phone nang-call lo, nephan la phone nang-call lo. Kaike nemen nanghang he. Sitame, sut abangke nemen nanghanglo. Mukrang. Mukrang, kola, dak vangtha. La Mukrang abang hala non, halaso, asopi lo ma nanglimen nangkehang abangke. Oh, kalang, kalang, la, asopi abang lo, asopi. La, hala apinu abang lelo, asopi abang lo. Asopi abangsi nanghanglo he, Mukrang, dak vangtha pu. O pi pulo ho, pine kam bak pu dam he. Kali vangtha he pusi nangpulo, laso ahut, mana kada komat netum kangsai atum dobom, mana atum rai mana atum dobom. Dobom laso ta. Video lo non itum theklong hedi. Oh, lalo nelitum ta laso video si theklonglo. Oh, amat ladak lasonsi nelo dak vangtha Mukrang. Pi pulo ho pu. Akam do te nangthan ho pulo, phone pen nangthan ho, neke kaprek akam dolang ke ho pu. Kali vangle vangtha. Alam ta pidong nangpathanthe detlo ne, chinidetlo ne ta. Lalo. Vangtha pu. Amat, neke kam do ti ho, kaprek. Amat ke, jo la Mirmili nangkehang pu he. Yo, Mirmili nangkehang pu. Oh, anke Mirmili aphan ke neke chinine. Anke Mirmili ke pamo la phone nang-call dun, itum dambom le phone nang-call dun he. Hem vang oi pure, adak room vangtha, ya pule phone nang-call, sir phone nang-call, halaso Mirmili lo. Kalang, kalang. Mirmili, Mirmili nangkehang, Mirmili neke chinine ke pukok lo he. Ante vangtha, pu amat, neke un-e ti ho, kam do ho, pine kam do te phone nangthan pulo he. Lalo. Amat laso abang, amat ke aphi phone nangkatpet lo bikok. Kalang. Anke laso ahut abang si, hala atum akachingsai alam abang ne chinidunde, kopine latum dak kedam tak, kopine akaprek alam do tahai. Doji ako alam ta klangji he mo, aphi ke jo abang klang tahai. Lalo, lalo. Atum aphan kopine akangsai dolo. Doji. Amat laso ahut nang non hedong komat pen lo kejui dam, komat lo nangthondun, laso alam lo he. Oh, lalo. Tekol thap. Amat ke laso tekol thap abang ke non hedong thondun ke Mukrang Bey ke pinak lo. Lalo. Anke kekol ta Mukrang Bey ke aphan pinak lo. Lalo, lalo. Anke neke chepatudedet Mukrang Bey ke. Nangli men pu klangthu donglo. Ne men klang donglo amat. Amat si Mukrang Bey ke pensi labangso a-osopi aning chedok lasonsi non monit atum nangkejap lo he. Lalo. Abinong, abinong era lama ke lak kali. Lalo. Tingki ta tingki ke, ako kachini binong ta neke la apinu pen labangso a-osopi an chinilo. Tame ko-an ma alang pen chini, apinu pen chini. Ako apinu abang ke hala song along keklem kadokave lapen karena ne along keklem dam tame chetongver masi. Lapen laso osopi ke netum along adha ghonta bak si do nangkejuidun. Lata motor along itham ton ningnu ta kali. Hala Rangmukrang Rongphar pen netum dam rapet. Kalang. Lalo. Amat laso apotsi rat atum along kedam thekdak lo he. Lapen isi alam abang lahelo. Hala video record bom ahut neli pen chingkilo tema. Chingki bom ahut. Hala neli kachingki bom ahut abang. Hala neli men ta klangdetlo hadak video along. Hala video recording atum abang. Neliphan lamthe isi an kenarju nangji apotlo. Lalo, lalo, lalo. Nangli men dokok, lasi nangli labangso video netum post te nangli men ta dunji pu. Lasi labangso alam ahok ma ahok he ma. Ma laso apot pidet achok ma la lamthe isi kenarju nangji apotlo. Lasi lo sir, non ta nangli ning oi he. Laso video theklongsi nelitum ta chobai bo pu la chejorpo dun pu chethan prai, inut banghini pen chethan masi la chenang call rai lo. Kali, jo. Kalang lo, nanglitum det lo, nelitum don rap pen chenglo kadokave ta son si nangkarju le he. Lasi hala video kepost atum ta, alangtum kopi tong kangsai ne, komat tong kangsai ne, labang non klardak longle lang neli ta, charli bomlo. Ila. Seta alangtum kangsai along, neliphan nang call lo tema, nang call lo mesen lo, neli ta chethakdunlo, neli call, chingkidun halai kadokave theklonglo. Tame neli men dokok pen laso pidet pen lo pulote, neli men ta dunji pu thangbak ave. Laso abang nangtum, alangtum lamthe isi ke nephan arju nangji apotlo. Ke laso apot aphuthak nangli. Nang men dokok, laso alam ahok ma ahok he ma, ma nangli kopine dak kacherapdun atum ma labang ke arju nangji apotlo tema. La, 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 la. Alam abang ke labangso osomar atum aphan nelitum thappon. Thappon mane latum aphan det pu alam kali, Mukrang Bey ke along ke, ma neli along det kalilo. Nelitum pen ke neli lapu mane aphan ingki kedet, mane aphan thappon te det alam dopikpik, la-an kacheso tangho, lapu tangho, alam dothekpikpik. Lasi komane jongsi lason pute nelitum ke latum aphan det pu alam kali kadokave mane kachethapdun tangho, pine kedam rap buri ketu u nelitum along ke. Aphrang pen lason pu pine ne kachechini lapu ke thangta ave bo sir. Kachechini pu ke thangta avelo, kachechini pu ke la pinu pen haladak pine along anchotlo kachechini ke. La di. La anchotlo, lapen ke latum ke neli along nangkejuidun pu ta thangta avelo la. Tuve ajo la alomso apor. Ke nangliphan, laso apor moi thondunlo, ma nangli men abang ko so anu ko nang, klang unro. Nangphan non last kejui, last kejui homoi abang nang last kejui. Last kejui lapen last ma pen lapu chingki, laso bisar lo bon. Last damjui bon. Laso la last along ma mati ko nang call, nang call lo tema. Mati ta chipudun lo he, nang call lo pe. Pine kam ma ya nanghang. Tam ini ke nanghang kabar ke damdeji ke mati. Lalo, lalo, lalo. Amatsi nelitum abang ta neli ta kam dokok he, amat aphi akam yang tang de, keder ta dam dam balo. Tame aphi ang do nang call, nang call si de. Kalang di. Amat ke yara kalilo bon pusi kematha. Kapajut ke bang lason ayat adap ke video along klang hamlo lasi mama video kathai atum setame neliphan ane ma laso apot pine ma pinon ke matha chet ni apotlo. Amat neli bang ta neli men bang klang untan. Lalo. Amat nelitum bang ke dak pherangke pen ti sir. Dak Dongkamukam, Greater Dongkamukam Press Club pen. Oi, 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 oi. Amat lasi non dak office along chetong-et si he. Amat neli along number do ma pu ya lo he. Amat neli along do ho pu amatsi tonte call tha koson ma direct ke lapu ke henu dai ke pu amatsi nang call ik ham he jo. Kalang, kalang, kalang. Amat neli tame tongsekot pen mathalo lapu e chokchelo pu amat hedi. Lalo. Neli tame dak Diphu along tongsekot pen press meet chephai chephalo. Kalang di. Neli la North East Karbi Live pen chenglok, KAT News, lapen hala, Neli, non neli nang ke call bang ke la News Fast Karbi Anglong along bang he. Oh, News Fast di. Kalang. To, anke hala Karbi Anglong, Karbi Anglong Live ta dolo, an pen KAT News, North East Karbi Live, anke hala, koson na yang hala bang. Oh, Karbi Longri Abirta. La phli atum bang aphan call si neli press meet dolo he. Dak alam chethan-et lo. Non alam lason lason helo pu. Non het ma, ma. Oh, non het jong lang. Ghonta isi bak aphrang si neli press meet bang tang-ik-etlo, latum dam-ik-etlo. A video abang upload lo bon hala Karbi Longri Abirta abang upload ik-et lo bon. Hala pini along. YouTube along neli theklong pipi lang lang polong pame melang lapu kado nang call mar he. Lalo, lalo, lalo. Sa menmen ke chelang tang ke mati. Abinong era lamang ya lalo. Mate la ke call aku dalam abang klangdun ro lahelo. Lalo, lalo, lalo. Sa. Lasi neli abang ke non ta la kodak ma tuwi alam ke keklang adim he. Laso adim along masi neli ke dak si do non ta. Kalang dilo. La Birla along masi dolo dak masi press meet ta ke dolo. Nangli ta busy mene, jan mene, nangli, nelitum nang call nangpasiksak dun thudet lo. Tangte, tangte, tangte. Amat la direct lapu lapu pu ta heno dari si ta, ai, lalo. Inut anangli ta inut chethang klong arleng pina. Lalo, laso ajoine si, komane jongsi nangchupu. Komane jongsi lason pini tha, lason ko balance nangthapi tha pura thapi pedet ko kacheso. Mane lalo, message ingpu pedet ta keso, pu mane gari nangthap pura jui mon tha pura jui pon pedet ta. Bol an level. Laso ahormu dodo mati di yo. Lalo, lalo. Amat la adhok ahormu abang ke matha. Ta mathalo, seta adhok ahormu ke la ason seji bon puta kamatha pen pen amatsi. Tuwe abang ke neli pen hala Rang Mukrang banghini abang. Judamlo, idengan judamlo, nangthonkoklo, laso alam abang klangthulo. Lasi latum along arlo, alangtum an ketheng kechok, kopine alam abang ke kaprek alam doji, labang arlo ji alam doji. Doji bon sa. Labang tarlip te klangpo. Ketheng lahai video ta do-et, mati. Oh, lahai ta upload thu-et mati. Anke social media along ke, ke share dum ta, monit keme ta do, khaino ta do, tang pu-ik thit lo ke ho. Kalang, kalang. Amat pamo hala, pini he, hala, Ao Supi apai abang ke la neli men ta klanglo, mane chingki lo he, nang call lo, la neli number rilo arokom. Amat chingki longlo, chingki long ateng pulo tangte amat neli ta arjudun lang. Te ahok ta laso Ao Supi ke arta ke ko-an bak lelo pu ta arjudun lang neli. Amat ningkan 18 ta lele lang pusi pu. Masi abang ta kamatha si oi lapu pulote, penang social media along ta klanglo. La dai son la. Neli abang ke, neli ahin pen abang ke neli ke clear lo he, hala sut alomso. Dak adha ghonta angbong laso neli along gari nangthapdundet. Pen nangthondun, la cholo neli along pen abang ke. Ta laso pen anpar ta neli halaso Ao Supi ta kamathadun susen karjudun sila, lapu ya la ya. La, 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 la.